Торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяслы сетісны нӧшта ӧти автомобиль. УАЗ ньӧбис республикаса аньяс котырӧн веськӧдлысь Галина Лапшина. Машинаяс миян боечьяслы посылкаяс. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Меліӧсь да рамӧсь быттьӧ, но зумыд руаӧсь. Позьӧ оз вӧлі чайтны, мый аньяс, кодъяс вӧчӧны ассьыныс удж, быдтӧны челядьӧс, тӧждысьӧны семья вӧсна, ковмас налы сувтны страна дорйысьяс дор. Галина Лапшина мукӧд аньяскӧд тшӧтш стӧча гӧгӧрвоис, мый фронтлы колӧ сылӧн отсӧг. Общественнӧй уджалысь, ас вылӧ уджалысь босьтчис чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг. Аньяслӧн союз котыртіс «Мамлӧн посылка» акция. Чукӧртісны 2000 сайӧ посылка. Наын став коланаыс миян боечьяслы, кодъяс штурмуйтӧны Кременнӧй да Сватово. Если это материнская посылка. Мамлӧн посылка — тайӧ ӧти мортлы гортсянь козин, сэні вӧлӧга, чӧскыдторъяс, неуна паськӧм. Фронт вылӧ муніс нин мӧд машина. УАЗ ньӧбис Галина Лапшина. Машинасӧ дасьтісны кузь туйӧ юралысьлӧн автомобильнӧй овмӧсын. Ключсӧ сетісны боечлы, коді воліс отпускӧ. Некымын лун мысти республикасянь гӧстинеч тыра машина воас передӧвӧй вылӧ. С Алексеем мы познакомились совсем недавно. Алексейкӧд тӧдмасим неважӧн, сэки шуим, мый эм позянлун ньӧбны Алексейлы машина. Ме ёна кӧсъя, медым тайӧ машинаыс вӧлі фронт вылын сылӧн бур ёртӧн. Екатерина Гаджибекова быдтӧ куим челядьӧс, гортас уджыс тырмӧ. Но спецоперациялӧн медводдза лунсянь босьтчис отсавны военнӧйяслы. Аньяслӧн «Надёжнӧй тыл» котыр ыстӧ передӧвӧй вылӧ стрӧитчан материалъяс, генератор, пачьяс, тепловизоръяс. Екатерина ачыс нуӧ гуманитарнӧй грузъяс передӧвӧй вылӧ. Стӧча тӧдӧ, мый быд посылка аддзас ассьыс мортсӧ, и боечьяс аттьӧалӧны Комиысь аньясӧс. На сегодняшний день роль женщины очень важна. Аньяслӧн талун ыджыд мог, зонъяс дорйӧны миянӧс. И миянлы, аньяслы, колӧ лӧсьӧдны зумыд тыл. Мед тӧдісны, ми виччысям, радейтам. Юлия Провст Удораса Пысса сиктысь босьтчис чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг, кор землякъяс мунісны фронт вылӧ. Юлия да Удораса олысьяс мӧдӧдісны Донбассӧ гуманитарнӧй грузлысь некымын партия. Чукӧртіс сьӧм машина вылӧ, сійӧ воис нин служитан инӧ. Уважаемые жители Республики Коми, вот, особенно Удорскому району и особенно Юле, привет. Автомобиль доехал без всяких нюансов, сразу встал в строй. Спасибо нашему главе Уйбе Владимиру Владимировичу за то, что обслужил автомобиль, то есть дал указания, чтобы обслужили автомобиль. Всё дошло, всё доехало, всё, спасибо. Ныв ачыс ветліс спецоперация зонаӧ и бура тӧдӧ, мый колӧ миян боечьяслы. Я безумно рада видеть то, как в это непростое время. Меным зэв нимкодь, мый татшӧм сьӧкыд кадӧ республикаса йӧз отсалӧны миянлы, армиялы. Удорасаяс чукӧртісны сьӧм тепловизоръяс УАЗ вылӧ. Ме ачым нуи миян салдатъяслы. Зэв ыджыд аттьӧ налы, коді чукӧртіс сьӧм. Отсалӧны боечьяслы республикаса гырысь овмӧсъяс. Шоныд кӧлуйӧн, аккумуляторъясӧн да антисептикъясӧн. 100 сайӧ кӧрӧб мӧдӧдіс Сыктывкарса сурпуан завод. Сылӧн веськӧдлысь Ирина Маевская оз позь кольны веськодьӧн, кор миян зонъяслы колӧ отсӧг. Некымын дас тонна груз вайӧма нин сэтчӧ, кӧні мунӧ Россия вӧсна тыш. И быд посёлокын аньяслӧн мелілун, шоныдлун да тӧждлун.